media do anaphan nang litum phanang chop hapon alam thigela hello kedam tang litum ner kep arni litum ador ke supik litum avut joglo tapen patumi krehini arni lakhapon lo halaso kala khalong bangke litum itin lumbajong pen bangke nilitum kaduk kawe APHLC mate all party leaders conference pen ke nilitum dak lumbajong pen nonatip ongdung avuts nitum longpon lo ladak suri kret throkra pharo ke thomra throknar kebra pli 16,384 ana votes APHLC tum longpon lo lapen la 16,384 pen abisis nili tumlong nang dia polo seta pining ilitum la votes ke jok ajahak ke thek thei pen apot pen an ka reject doko lapen halahai ka reject an ke tors arjan long sila tum jok lo seta anung na si theng rong bisaralam la ke ko penilo ke di ho amat la dak tors dopo amala anung long sila tors ang len tin long se theng pon ke halabang accept se delo la son do pik amasi nilitum asap ununde chot ason lo setame BJP tum ruling party alang litum di central government la pen state government la pen dak Karbiang Long tim Karbiang Long tum nang cerap pakta nilitum aphan mane nang kilip pik pukawi a constituency tin nang litum langdam setame asasa pen senang apar hempot la sopen langdam lo polote Karbiang Long ara tum non a mek prang tang lu la pen chini lu non ke la si la 16,384 arara to phan la pen hala vote ke jok pen ke thek thek abinong hala to maningar lo APHLC phansi jok lo setame anung ana theng rong pen apot hala tum ta kachini ne pen apolo la penilitum apor thi hek pinaka masinilitum awareness pidam long u idelo se hala hayarat la pen la suri kre throgra pharo ke thomrat thrognar kera pli arada phan nilitum dak 18 lumbajong constituency a president la pen a secretary la pen difueli a president la pen limetang a candidate hoi hin pen alang litum phan suri akeru pilo taun alom ke do an atuma phaname alang litum nang ke cerap nang ke cetudun anatuma phan lapen rong ajolom ke do anatum alang litum cirung pen di nang ke cerap nang ke cetudun anatuma phan tame nilihin pen alang litum phan suri akeru pilo athema ilitum la election non remdalo positum kachesonge ington kokpu pukali nilitum APHLC pen ke la hello ilitum akachesong ke la ke paprang bompo la pen paprang pigila lasi non e prang ke bangji election do ulang athema non chekluyon photrok pen lopote ilitum town committee election da doji halasur anta nilitum candidate place labji la pen nilitum ning thelo la nonative bang town committee pen bang nitum hai dun oji la hello la pen non la BJP tum jasemet constituency kora throk dala tum che phai pon labodi lasi jogle CM claim setame ke chup pokale de claim setame la CM tuliram jong si alang li CM ang hoya coaching ni thuluba chelong thulu pulote nilitu mahin ben kachuning ria bangke alang li phan kachuning ria bangke la
high court pen case ke hai tang la bangke separate voter list bang jong si alang li claim pon osonte ba claim pon det nang ji pusini le tum hin ben chuning ri kopia posi la claim pon de nang ji pulote la hello ilitum ache thea bong lo pos teng lo kar bia khai mate inglong arat akhai phan ke lasi tuliram rong hanga ki hai phan satame chuning rilo mate majok le alang le tumang bong cm che pek pu satame la separate voter list la ilitum high court pen wardi kelong ta order kelong tanga teng bengi tum pu chewar fit nang ne nasi alang le tum phani le tum hin ben chuning ridun lo la pen kachini ne apolo la BJP long vote ke jo akorte injiratum to be jo por bom ke pang bo pe aningarong chipi tum di abinong et ke ilitum ki luo polo he reset asonte ela akaprek akhai tum asonte bangla men tu ni pensi claim det si a parti ge la ke dupo mati avutarlis le selam desata a parti ge du kogi mate di lasi alang litum claim det asonte nilitum kaduk kawe antame alang litum hansi churu pon po la hello sonia bang ke la hello la accord kache tokta ngapot la constituency cap abangke la ke implementation of bangke la ke hangwek nangji la 2.3 di 2.3 la pen 2.9 la hai council aja kong disi phan kache hodai det abangke ni tum che donun de la pen la long recap kipi la ke nilitum ke la ke che donun de pemme aposi la ke akache song nilitum anso sesi nilitum che song ponelang la pen la ke intang rak pen no nilitum ako che song pon thujila na hello la si nang litum media athengno mate nilitum 18 lumbajong hin pen nang litum media through media hoi pen kero kipi la bang suri kre throk ra bang pharo ke thom ra throk nar ke bra li karbiang long inglong arat ke do anaphan suri surya ke rupilo anso se ke bang jilangar ni satami ilitum lasong si cerap citu nang po edet ke cepajok akam itum claim nang ji kali pulote ilitum aso tumu virdet po lanon election hailo hala tumsi leader pugali khei ke cerai ko makam ke ning ke hanga tum an hello leader lo nang li hala election hailo seta khei phan ka cerai kom ji phan matha thepin bote hala le leaders kali lasi ilitum un an pe na bangke non e prange bangje bangke ilitum an susesi ka che song itum tang pon sunang po dan Lumbajong arat ke do ana phanda chuning ritulo arjap thip nang po ilitum pe frang pon mom nang po la pen kiduk kisung kupima ke phoson anamitum chethan pen si tum cherap seroi pen si tum pichun ponang po na hello silan hello nilihin pen nang litum phan pini adobe media thengnu chuning ri